Puilano hambai, hambai tei chibai yapharo jotono. Tini ani Sunday special live. Tini ani live o tongo. Swkang saptaho no nokno tang sai paikha je tini watini bo jora tini ba tam sanani. Hwnkhe family live wngnai tini. Mani gana o guest tei kebo ya, hwnkhe nokni no. Khe lamsogo jotono, khe phaibaidi. Sunday live o achugwi kok salaiya. Khe tei norokni swngmung rok. Welcome jotono dibor jorani. Tini ni Sunday special live o. Full move. Amtwi khe khaio. Log no. Tini ani Sunday special live ni norokni guest riko. Norokni kunu swngmung rok tongkha, rok tongkha, swngwi mano, swngwi kwrwngwi mano. Hambai, khoroksa samjani kwrwngkha. Comment khaibai please kisa. Tini special ani guest. Hambai, bebo kaham. Norok bai kisa malaini bagwi ang tini nukjakha. Thanai sato norok swnglaimani ang kechen da kwplai hinwi ga. Tini khe clear khai norok swngmano. Sab kwplai sab kechen. Sunu hai. Hambai Sunu. Nono LB o kwrwngma bagwi. Hwnkhe sakari bahai tong. Sunu. Comment khaibai di please. Norokni kunu swngmung tongmung tongkhai. KP hai. Hai puila lamsogo nono, hai, Nikita Pradip. पहले तो दिल से स्वागत है आप सबको मेरे लाइव में जुड़ने के लिए। संडे का स्पेशल लाइव चल रहा है और मेरे सामने बैठा है मेरा गेस्ट और आज प्रेमी 137, आदेश प्लस US Premi 137. Nikita, where are you from? I am from Tripura. Nikita Pradip. How are you? I am fine. Belai no kaham ang, KP. Bro Creator, hi. Hi, Bro Creator. Erpore Aminas, hi. Welcome to my Sunday special live. Sika. I am from Tamil Nadu, Rameswaram. Okay, what's your favorite girl? Oh, Bala S, thank you मेरे लाइव में जुड़ने के लिए। दोपहर के टाइम में इतना दूर से आपने जुड़ा है मेरे लाइव के साथ। और बताइए आपका क्या हाल है? Ominous, who is favorite girl? It's not girl, it's my wife. Have a great day. Okay, हाँ, हाँ, okay, great day. Spider boy. Spider boy. That your wife, you, हाँ, हाँ. Nikita Pradip is my wife. Spider boy, don't write the bad comment, please. Chinese. Hi, what country are you residing in? Edwin CB. I am Tripura from India. Broadcasting Gaming, आप नेपाली हो? नहीं, मैं नेपाली नहीं हूँ, मैं देबबर्मा हूँ। Hello, I am from Bangalore. Kanchan Murthy Ramesh. Hi Kanchan Murthy, पहले तो दिल से स्वागत है आपको लाइव में जुड़ने के लिए। और अंकल, आंटी का गुड। नीरज कुमार, नीरज कुमार, ऐसी बकवास बातें ना इधर मत करो। बकवास, तेरी बकवास सुनने के लिए नहीं बैठा हम इधर। Nori, nori. Phone पे नंबर बोलो, बोलो ना, मैं पेमेंट करने के लिए तैयार हूँ। कांचन मूर्ति जी, पहले तो, कांचन मूर्ति, तो पहले तो तुम्हारा कमेंट ठीक नहीं है। हेलो भाई, मेरा कमेंट। अनिस पटेल। Phone, tamo khai nung angke? Biki Tripura, ang to kosta khaiya, fishery tei rubber, rubber ani wngkha khaimani. Hans Patel भाई, 3D, hello भाई, मेरा कमेंट। अनिस, आपने ऊपर कोई कमेंट छोड़ा है क्या? हंस पटेल, हेलो भाई, हाँ अनिस। Okay, okay, Edwin CB, welcome. Oh, that nice. I will love to visit your country one day, my friend. Okay, okay. You come and so, most welcome. Kanchana Ramesh, I am ready to pay for money, guys. Topish Sharma, कहाँ से हो तुम लोग भाई? हाँ, हम लोग, हम त्रिपुरा से हूँ। Kanchana Ramesh, normal talk only 5 minutes. Jishu Kim, hello uncle aunty, कैसे हो आप? हाँ, हम लोग बिल्कुल ठीक हो। मुप्रिया दे, मुझे पसंद हुआ है। अच्छा, ओके, कोई बात नहीं। आशिकी मिजाज, ऐसे गंदी कमेंट इधर मत करो, पहले, ठीक है? अपनी शक्ल जो है, अपने घर में जाके अपने शीशे में देख के आओ, उसके बाद ऐसे गंदे कमेंट करना। Tamoni live ba buji maya. Do ang to protek Sunday no kaisa live rio, abo Sunday ang protek Sunday o ang live khaio, aboni no live. Hingkai ang protek Sunday o kaisa guest twi twi phaio. Hingkai amtwi rok iko, Mango Boy. हाँ, मुझे पसंद English. और ओम प्रकाश कुमार, नीरज कुमार का मनोकामना पूरा सर। ओम प्रकाश, देखो हम शर्म हया कि नहीं कि तुम लोगों के पास? कैसा लगेगा अगर तुम्हारा घर के आदमी को ऐसा कोई किसी ने ऐसा उल्टा पुल्टा बोल दिया तो? पहले अपना सोचो ना, फिर बाद में दूसरे को ऐसा गंदी कमेंट करना। देखो, अगर तुम लोगों को पसंद नहीं आ रही, अगर किसी को पसंद नहीं आ रही तो मत आ जाओ इधर, मत आना इधर मेरे लाइव में। हम कोई भिखारी नहीं बैठा इधर। बस कर। Debbarma Robi. Para, ani para, ani para Khwai Lathaklogo dong. Erpore Gita, I am from Kansas City, Missouri in middle. Okay, okay, America. Oh, acha. I am from, oh, yeah, you, Edwin Sibi. Thank you, Edwin Sibi. You join my live. Biki Tripura kaham de dara, belai kaham no tongo Biki. Sampli ni vlog, hello, like don dara, Sampli, belai kaham nono dibor jora kurung, ani, tini ni Sunday o ani special live o kurung mani bagwi tini, thanai week o norok ni recommend tongmani je nini bachwi no twi phinani tini khe nini bachwi no achukjak, Sampli ko. Niraj Kumar. Romance kurun thik ase. Asiki mi, Pod Gaming, hi, Ricky Debbarma, hi, I am Debbarma, okay, Ricky. Na, nung, belai no hambai, Ricky, nono kurungma Niraj Kumar. To. Pod Gaming, big fan. Big fan, Edwin Sibi, Gita, and you learn to speak English in, Gita, did you learn to speak English in your school? Advance, something talk, school, Asiki Mijas. May देखो, दिमाग खराब मत करो, ठीक है? गंदी बात बिल्कुल नहीं होगा। Are tam hai borok no. Eba, eba man. Brazil, borok no ele Sigma. Gita, what big city are you near? Oh, Agartala is our big city. Agartala. Agartala is our big city. Edwin Sibi. Sigma in Brazil. Louis Sigma, phala mole ko, tam sika Debbarma Robi. Norokni para bo jaga sa, bo jaga o, o, chini, ani para Khowai ni Lathakologo do, Robi. Bigi Tripura. O, kok, kok, bigi sike tamo kok kubui jasike, kok kubui jasike ang buji maliya. Thank you, Dara Robi, Padma Joy Jamatia S. Padma Joy. Sadi dada. Sai tongo, Padma Joy Jamatia. Dara nwng YouTube ni rang de mankha, Biki Tripura saka. Biki ang YouTube ni rang maya kho, monetize khe wngjak, ang AdSense ni bagwi naisingjak, 10 dollar kasukya kho, hwnkhe tei kisisa tongkho abo, abo pore, 10 dollar kati kati wngjak, Biki. Tamo kok le saba, tamo kok le saba nwng le. Ang tambo kokno saka ang bujiliya Padma Joy. Jamatia, tamsika, dara, nini para boro sa Podojoi, ani para Khoini Lathok. Can you say hello? Samira K. Can you say hello? Hello, Samira K. Advance. Okay, Gita. How nice to meet you, my friend. Bye for now. Okay, okay. Thank you. Rakesh Debbarma kaham de tongo, kaham no tongo. Kaham no tongo Rakesh tini hwnkhe, swkango bo ang protek Sunday o no special guest twi phaido ani protek Sunday o no LB o. Ani special guest tongo tini khe to watwi ni dara tei kebono tunani aswk sombok wngliya haiphano tini family life ani gana aswkjak tongo iko. Rakesh. Erpore Rakesh nwng kaham de tong sakari. Onek din balok kha nono nini comments rok maya. Kena ni norokni kuno sungmung rok hwnkhe ba sungwi mano. Sampli song biyang kwmai thangkha. Sampli nwng to tongo sakari. Are masa masa comment hamya khaimani bagwi je sanani topic rok tongma se pokma thango, kok sitra salaimani. Samira K, are you mad? Rakesh Debbarma, tini chini para final tongo cricket ni, ano dasugo sao ka. I don't mad, Samira. Please. Don't write bad comment. Tini ano wngkha saka, dasugo saka wngkha Rakesh. Erpore Bigi Tripura mai de chakha dara, ihi chaya kho. Phungni khe chakha, dibini chaya kho. Kaham no tongo, kaham no tongo, acha. Khe nong aro to tini final khela na Rakesh. Norokni local local no tini to batai lainai. Biyang biyang ni borok bai hai sida kok sida nang kok salai. Borok tamni ba buji maya borok no Rakesh ang tangwi kok sitra sa jumu. Hello Sumira, acha. Hambai jemon nono tini lamsogo ani dibo jorani Kokborok live o. Rakesh Debbarma para kaisa no, kaisa no, cherai dol bai bura party. Nwng bo da thung Rakesh, nwng bo da participate khainai tini ni o. Hwnkhe o kok no thaijing sai tongo do ang. Mane je topic no twi sanani phaimani o topic rok se pok thango, borok rok ni tamo ba hamya kok no ma salai. Sakang Tripura puila no hambai, tini le kwrwngma bagwi. Hwnkhe ani para hwnkha khai Khowai, Khowai ni Lathakolok para o ani para, Sakang Tripura. Erpore Rakesh saka ang khai thwngya o. Ang khai thwngya. Acha, okay, okay. Haiban swkang sakari. Rakesh Debbarma saka, sagradi dara nini topic no puila. Oh. Ani topic khai to moso. Watwi ni bagwi, watwi ni bagwi yang yang thangma yang abono ani topic tongmani tei hinkhe, My wall. Iko temo ja phaijak ba. My wall ni musuk. Ang tamni musukna se my wall do sala. Ki, ang nini kono problem khaikha hai da nono. Nwng niji musuk brand wngwi buino musuk nugo. Norok yok ni abla ang jodi ang action na hakai ta norok yok ano hinwi buji. Ang norok hai brain ya buji kha da. Niji life no kharap khaina da nai di. Rakesh Debbarma tamo ani mung khai, mung hai siblai. Kok kaham sapai diba? Omulya Debbarma no dara sida sini dara. Bo Omulya, bo Omulya wngkha Rakesh, ang bo jagani bo hwnkhe ang sini, hwnkhe sini kaun. Bo jagani khe sakari tam bai bai jotono swkang Tripura. Amo hai borok rok tai kuno din bujiya dara ao. Are swkang Tripura tam sanani tam. Chini borok rok tei Tiprasa tei bahai amtwi rok wnglai se ang kung ano sugo. Ang kuno bo problem khai di bono, hoito bo chajak yang kha ta nai phai di. Join da khai di. Ang bo sapta waisa phaio. Joto bai kok kaham salainani sapta bai abo bai asi phai belai. Biyang biyang phai biyang ni tamrok bo kok sai. Tamsuk dakti bai bai hinkha se Rakesh. Rakesh, factory gwnang 2-3 bosor age. Sinibo, sinibo Rakesh, sinibo. Wngkha ni da, bagai ni ya da. Jwng saka biyang thaka musuk mai wal ta khe. Aja sakang Tripura nwng kono aro hamya kok saya bile ao. Sakang Tripura ang kebono, ang kebono kono din hamya kok saya, nang kono din kemno ngo sanai hamya jukti rinai. Tam buji bam twi sao. I dara i ingko Rakesh saka, i abono mane omo i. Hingkai, tangwi nwng bono si sini sung Rakesh, ang to sini bo. Hingkai swkang ang muti sido, ang protek sapta o, protek week o no Sunday hingkai Sunday de no khai. Ang live khaio, sapta waisa no khaio ang. Hingkai special guest twi twi phaio, hingkai thanai o sapta o haito, kilama borok bachina tuli, bachina tuli, hingkhe ang tini ni bachina twi phaio. Ang gana o nasukjak kintu birat hamya comment bagwi ang nor toni kha bono. Tam sanai ba. Tam bo problem wngjak bai borok no kunjak maya. Ang naki bini kono khoti khai chao naki na tam bo kono ang buji maya. Kok kwrwi sabai gede hai phano, mo sapta o ta ani video hamno bo late rok kha. Tonmoi Debbarma no khe si sini, Rakesh sini o. Bini nok gana sibla bong bini nok ba. Tei tabuk khai to borok phaio nok tongo borokni. Bini latha ukologo rubber bagan tongna, tongo. Tonmoi ni borok to belai no family kaham. Do Tonmoi song belai family kaham ni borok, borok. Bini ma baba jotono chakri khe, wngkha bong nogo joto ang tin kaka bo masa DSP tongo. Bongni kono amtwi bo kwrwi, obab kwrwi. Tonmoi song ta family kaham borok Rakesh. Latha kolok simi ya bongni kila mano bagan tongo. Biyang biyang tongo, amo sasuk maya. Jemon saka nini ganani khe mwkhang phunuk ya, phunuk. O phunuknani hin phaimani jemon hwnkhe hamya hamya comment mangsi phai tongo hwnkhe ang nor toni gra khe gana on tong khai ko. Iko. Hai dibor kaham jumo, kaham de tong saka de. Nukha da? Ating nok, o bad comment, hamya comment hamya bagwi nang nor toni hwnkhe. A khainai rok bo khainai rok no tamno uansukgo bo hamya comment khai kun chamno nang nungya kok rok. Hwnkhe Rakesh Modi jotono sai tongo je, sagodang. Kaham no, acha, kaham no pho. Erpore diwan mai da chaka sakare. Tongo. Hwnkhe mo sapta o to video hamnani belai lai thaka ani channel ni, hwnkhe ko bagwi jotono nakar sano, hwnkhe watwi bo problem wngkha do. Hwnkhe to watwi bising bising bano khaima khamu ani para hwnkha khe kisa kuchuk saka o. Hwnkhe tam sanani watwi jora hwnkhe no hacham limui ani cycle rok tei tikhlai miyang thung. Haini bagwi kisa late tongkha video, hai phano khana rok sal hambai to khainani hin tongo. Kok kwrwi ignore khaidi borokno, Biswajit Chasa. Kaka. Tamsika, kaka norok chin wngda. Biswajit, ang nini kok bo chini da hin saka se meliya. Chini yang da, o, na kaka norok, hi, ang nogo se Biswajit. Ang nogo tini watwi dare family emne khai da suka ano, bong aro nong norok ni aro cricket wngkha nam bagwi wngkha, kintu ani hacham ni problem. Tam khainai kwrwi borok. Jumu ang tini dakti no mai chakha thanani hinwi. Hamkha. Aw, abo to ang bo ready tongma hino, ang bo phungo uansuk jaya je tini watwi rok phaiya de khe disturb khai rw ano hwnwi. Ebono tam sanani bokhorok nosto khai siko mang mwkhang phai je comment hamya khaimani. Tam rok bo borok rok gun chamai. Kok kwrwi. Abono thajing ang sa, aram nangle tini ekdom o bad comment mangma tang thangman bai. Abono sai tongo je, video kisa lai thaka, hingke da, hai phano dakti no phano bagwi ang chesta khainai video no. Please. Rakesh Debbarma, ang bagaio bosoro wainwi rok thango pukhrini a romnani. O Rakesh. Taklai romkhai, chari tani pukhri na rok. Taklai ni rok romkha kya sakade. Bad comment khainai rok nang mas narwk liya. Taklai romkhai chari di do. Hwnkhe abo bisingo tei kaisa kok. Ang tini yang live tino sai risinai. Rakesh Debbarma, ani toini nogo si omoilo ani mama Tonmoi bo mama. Ani toini nogo si omoilo ani mama Tonmoi bo mama. Oh. Final khela tongo, Biswajit. Ani toini nogo si omoilo ani mama Tonmoi bo mama. Oh. Tonmoi ni bini baba mung goda. Chwng to kaka kwlaio Rana Debbarma ya da, Rakesh. Final jidi khai to, nongor tini party rok singlaiyan Biswajit. Na? Party rok khai invite mai phano khana rok phaina jat phano khe aswk khadi tondi ta. Khe bwskangni thaijing sanai mo se bwskangni video rogo kwtal actress norok nugwi phano mano, kok choli tongo. Tunani bagwi, haiphano final wngya kho. Ang to wngkha, mane saka join khe bini bagwi channel no. Hwnkhe ayang hoito kono maya kho ta, jodi ayang gosi kha hwnkhe to kwtal actress norok nugwi mannai bwskangni video rogo. Hello, 121 BM phaikha, taxi BM phaio, belai hambai ni BM nono, nono naising tongmani ang bo. Hello, 121, hello, BM 6 like done. Ang kisa jora nai nini Sunday live o join khaijak mansi aswk tongo, ang tabuk nogo ya, 13 dino phaijak Jompuio o bisi. Hambai, haiphano nini document bainani bachino tini twi phaijak. Nwng kuno question khe nai khe mano BM. Kaisa swk. Dara sugui se mano iko nini bachwi BM nono phunuk rwsini iko. Hai BM, dibor kaham, kaham de tong saka de. BM. Guest rok kwrwi de. Iko tini guest tongo nini bachwi nwng, nini recommend bai no nini bachwi twi phaimani. Bachwi, nini bachwi no twi phaimani. Hambai. Nini question no naising tong manta. Nwng nini bachwi no tamo swngnai hwnba rok swngnai hwnlaima kok rok. Ang tini bachwi no 11 ta swngano, swngdi, swngdi. Sadi tamo swngnani. Swngdi BM. Nwng swngdi, ani le kun swngmung kwrwi. Guest tongo puila hai tei nwng nukha mo BM do. Phai LB khulok bai drop sibo borok biyang ni o mama tang phai je hamya comment khailai mani. Ekdom mind nosto khaijak. Acha, hoito BM question type khai tongna. Jephuru question complete phai aphuru no ang BM sungkha. Puila BM sungkha. Question phaikha nono. Puila ani swngmung khe hai se tabuk sabo swkang norok hamjak grana khe dara. Dara nakhe bachwi nakhe ma baba kairio. Chwngno hwnkhe to ani bwkara hamjagwi chwngno kaio, chwng to kunu nini dara bo hamjaya ang bo hamjaya do BM. Ani bwkara sa nwng hamjagwi yogo to bongnogo. Aha, BM. BM saka, right. Nwng. Thik da BM? Right, okay. Erpore next reaction naising tongo BM. Bibika Rignai, nice jori. Bibika Rignai, belai hambai, nice jori. Busuk nice lang semi abo je norok nai tongnai norok semi mansuo. Jemon sa kaijakmani pore hamjak lai kha. Atiya. Kumui. Tamo? Kumui ni mukhang no phunukdi. Kumui ni expression nukya. Ani kono expression kwrwi. Songlai khe de. Aphaiya, acha. BM ta khe songkha, ano bo support khaidi, please, Bibika Rignai. Khainai, tabano di. Tei kaisa sumung khe haise. Tabukni cherai cherai khe ma babani kok khnaya ba tatal sao. Ang dolni nogo se beraina hinwi phiya mela o se thangwi derao. Tamo no nwng tamo sana muchung kisa sadi. Sagadi. O, tabukni cherai rok hwnkhe to buma buphani kok khnaya no. Hwnkhe chini phuru hwnkhe to buma buphani kok khnaui ma kaijago. Hai phano ang bo nini dara no swkang no nukjak, hwnkhe aboni bagwi no phaikha ta, ani bwkra hamjak phano ang bo phaiglak amo, hwnkhe swkang no nukjak hwnkhe ang phaikha. Bo abono sungya bwle. Tabukni cherai rok khe ma babani kok khnaya ba tatal sao, ang dolni nogo se berainai hinwi phiya mela o thangwi derao. Tamo no nwng tamo sana muchung kisa sa abo sadi. Tabukni cherai rok hwnkhe to atwino buma buphani kok khnaya. Tamni sanani tabukni cherai rok onek tabuk oko chalak kwrwng, aboni bagwino buma buphani kokno nahayaui borok bongni sak kaisani buidino borok chongwi atwi khai oko. Haphano abo thik ya ta. Abo thik ya, twi mano. Thik ya. Abo hwnkhe thik ya. Tabuk cherai rokni abo hwnkhe thik ya ta. Joto cherai rokno koi ta pi tang di hinwi. Buma buphani kok khna no, buma buphani kok khna hwnkhe khorang khnaya bo kotor sadi. Tei kisa gana khe achuk lai khe ba, hingke se kunui no nukjak mani. Khorang khe khnaya bwle, tei kisa kotor khe sadi. Oh, ma'am, ang ani khorang khnaya na? Nahadwi. Hai khe mwtwi si oko tabuk cherai rok hwnkhe to. Berdi, berdi. Buma buphani tang kok khnaya tabuk, abo hwnkhe belai chaya kok kwlaio. Buma buphano tatal sama bo chaya. Hwnkhe niji, niji chal chaya o khaiya tei buma buphano thokogwi thamani baksa khai phiya dukhu man tongwi o. Abo hwnkhe onek chaya kwlai ta chwrai rokni. Khorang da khna sagari tabuk DM. DM Debbarma, right. 40 jona tongo. Abo belai no chaya, abono joto chaya rokno sao. Mo norok atwi khe thokai ta thani buma phano abo, karon kaisa parents onek uansugo do nijini bwsarokni bagwi. Hwnkhe bo to bisas le na je, kintu cherai rok je samanno buma buphani sini bwkha nahar bo je samanno buma bupha haino chong tongo, nwng bono thokai phano sai thaka, "Aw, ang tini dol rok nogo berai gana kho." Bas buma bupha uansuk tongnai dol ni nogo. Kintu bo oino lama thango, oino lama thang derai tongo o somoio nugo amtwi rokbo. Hwnkhe o somoi rogo buma buphani feelings abo bwtwi abo kolpona baire kok. Aboino buma buphano ta thokai di, kubui kok sadi jesa phano. Biba, Bibika Rignai, Rignai, acha. Norokni para borok kisa sadi, please. Chini para hwnkhe Khowai Lathakolok para hinjago. Khowai ni Lathakolok chini para, Bibika, hwnkhe Khowai, khada khana karok to saimaya norok, hwnkhe Khowai bai to bisi chalya. Ekdom Khowai sampa se chwng. Haiphano tabuk khe kamcholima Khowai sampa phano lamani kamcholi tongo do, lama torwi tongo, lama belai sitra pegwi ongkhorwi. Atwngwi no eko video rok bo lei tongkha ani channel ni. Hwnkhe abo to dui ek din so kisa swk satung rikha hwnkhe to lama rankhamun. Aboni dara video kisa lei tongkha. Tamo BM ni question kwrwi khe da? To tongkho BM nwng. O BM swijak tei kaisa swngmung khe hai se dara. Video khai mano nwng bwswk support khai, khai mano nwng bwswk support khai, but bwswk jora twi support khai nai dara. Video khaima o nwng kebeng nai da tei bwswk jora twi nwng bono chubanai kisa sagra di. Acha. BM. Abo sai khna ri sinai do. Nai di. Video khaimani to kuno hamya lama ya do. Karon nai di, chini borok cherai rok, baksa cherai rok tablet seblet rok kulugwi nijini life nosto khai tongo. Hingke uansugwi nai di, nwng aboni bisingo nwng video khaimani kuno hamya lama bo ya do. Nono chance rwo nwng niji niji no wngkok khainani bagwi, thik jaga tunani bagwi. Je video khaimani belai kaham kok. Hingke kha logwi khaikhe kito, kha logwi kisa khaina nango obo se. Chwng jemon rubber kaima haino, chwng rubber buphang phungjak khe khaina di, 5 year, 6 year to naisingna nango. Video bo haino kisa kha logwi khaikha hingkha khe bisi din to nangya dakino wngkha riwo. Nwng YouTube ni partner wngwi mano. Hingkha khe abo to kuno hamya lama ya do. Ang je haino tongnai rokno sana muchungo je norok haino time no nosto khaiya kwrwi video khaidi. Abo kuno hamya lama ya. Ayang tito nwng earning baning to, earning to wngwi tongo. Hamya lama ni kuno kusta se nukya aro do belai se kaham lama abo. Norok Je khaya tongnai rok dakti dakti khai se channel khulogwi. Aswk wngkha kusu aswk hard kam bai bwle. Phatar phat phone kaisa nahaka. Kun dam ni phone bo nangya. Nwng channel khulokha video dakha kisa hard work khai wngkha haino wng thango. Hingkai tei kaisa kok sana muchung support khainai. Ang support khai ang je thwiya sak, ang joto din kwthang tong sak ba ani yasi joto din choli sak. Ang support no tongnai je video khainai ang hai bo abo bisingo biyang ang buini jatini kokno saliya do. Chini Tiprasa ni channel hwnkhe ang je channel kwtal nugo ang jotono no ang wngkano khaio ang sub khai rio. Hwnkhe ang muchungo chini Tiprasa tei kuchugo kanani bagwi. Nai karon naidi buini bongso rokni ta. Buini bongso rok video rok khai ekdino se bondo bo khai thango. Chini le borok bo kwrwi hwnkhe chini views rok bo aswk phaiya. Hai phano chwng bai chwngno chuba laina nangnai abono. Hwnkhe ang to je ani, ang je sai mamo jodi ta do. Kebo jodi rwngya wng tongkha hwnkhe ang bono thangwi aboni ang joto je tini suk jora je experience wngmani. Ang jotono bono ang share khai rinai, ang motwi khe mahai khaidi, motwi khe mahai khaidi hinai. Ang kuno huiya. Abono support ang thwiya sang tongnai, tei tam sanani biyang. Ang aboni bisingo tei kaisa nini question uttor khe mo. Are kaisa borok, kaisa borok bo video khaima dukun hamya lama biyang sakha saka. Video khaimani hamya ya, hwnkhe bo kaham lama thang tongmano ba, ang tahani kebeng nai na. Je ui ko thaisingo ang luku hamya hamya kok sapai. Borok abo to ek dhoroner ano kebengmani kwlaio. Tamle kebengnani na. Erpore saka bisoi tasa kaka Jumu Aguli ni phaika, phaika de. Phaika, phaika, phaika phone. BM Debbarma tei kaisa sungmung khe hai se only bachwi. Acha. Ono, ono phone. Bachwi nini imang tamo, but nwng tamo uansuk nini life o dara nono video khaiwi charwi mannai de hinwi nwng uansuk kisa sagradi. Abo to mai khe ba logi logi da man ba ali sargai se bor khai se phai khai se mung khai se ra khai se te na khai se phwrwng khai se chanani hwnkhe abo haino ta mo bo nini dara bo abono chesta khai tongo manai ta mai wngnani kubui kubui khe khai tongkhai mano bwkha si kisa kolok khai tongna nang ta biyang. Uansugo je mo channel kotor wng thaka hwnkhe to ang bo uansugo imang kwbangma no uansukjak tongo. Mane chini borok hwnkhe kwrwi onek kwbangma tongo, aborokno chubachu rinani bagwi hatwi rok uansukjak. Imango atwi rok obo ta twijak ta. Biya. Abono dakti dakti khai channel wngkha ang khai abono biyam do. Ang agi rogo sao ang belai khe chubana muchungkha chini borokno joto tuk mansak ta kisa misa phano. Hwnkhe chini Asta group ni motive bo abono je chwng earning ni pore chwng chubanani hinwi. Tei kunu alada uansukjak le kwrwi. Bo hige Thar kanani, Alto kanani, amtwi rok le uansukjak kwrwi. Kahe kuno dino kahe chwngno thangwi kuno mai bwtwi thopsa phan charwi a santi wngkha hinwi makho obono ani abono gari abono wngkha. Abono ang santi bwkhani santi muchungo belai khe chubanani. BM Debbarma, ta lachi de bachwi kok sana rok, ta lachi bwkhani kokno sana nai. Lachiya, emne ang to tini first okomani wngwi mane kokrok sanani tamo kokrok phaiya hai wng tongo, lachiya. Hai phano nakardi ta ano. Mane first nukjakmani bagwi ang kokrok phaiya hai wng tongkha ta. Abo bising tam sanani ben. Nini current da tong saimaya, chini current kwrwi thangmani bedla wngkha. Nok bising tong sing nongliya, phataro se nok nokhlaini ekdom baire o se phai achuklai ri tong se. Nini tini watwi rok phungo watwi dari kha sakari biyang. Ani bo imang tongo bachwi, puila ani video ni rang mankhe nono rignai pai rinai hinwi alok, a kok dara no bo ang sajak. Abo to nini bwkhao muchungjak hwnkhe to abo to. Abo nai. Nono hwnkhe ang gamsa tak borok kaisa rinai BM. Mane kamchwlwi soho ta. Watwi phaina nai tongo o. Chini hwnkhe to watwi phungo phaikha, phai ta khe to thak tong rwkha watwi. Satung ta ta khe satung. Ang naiya bachwi, ang riphano nwng rikhe ang nono rimani kwlaiya. O, akon. Hai phano ang tei kubuni manwi mungsa nono ang. Akon, nini kokno ang narwk siwano BM. Tei tamo swngna muchung swngdi. Hingke nini bo nini life khai okonani bagwi nini video rok kaham kaham khai yokowi khwlaiwi dadi. Mai di cha sajani. James. James. Tamo rok comment khai pai phai. Comment block khai dara ekdom ang tini joli sio biya. Tam bo wnglai baikha, mangmo tham borok bo. BM Debbarma, phaito borok rok bahai borok tongmani bagwino chini ha kwma. Wow! Abono BM ekdom bokhorok kharang mano, joli mani thamchi tong tongo. Phaito borok hai thik tongo, borok hai borok bagwino chini Tiprasa le omtwi hai wng tongo ano kubuino. Tam bo buji, tam bo wnglai kun chap maya. Tam sanani. Bahai aswk bujiya ang. Hamya comment khe ang nas narwkliya to direct hide dinai. Tei chai kam kwrwi borok se amtwi nangnai kok sabai. Erpore to tam sanai. Tei tam sanai tei sabo. Jotono comment khailai bai please. Erpore, BM saka bo hai borokno chini hano phalo, tar mane wansano support khainai rok. Hai no BM. Pura soi kok saka no. Borokni kunu wansukmani tansukmani kuda se kwrwi. Ha jotoni nogo tong bole na buma bupha. Tamle hamya comment khainani tong bo. Kun hamya kok bo salai tong. Hamya kok salai tong khe comment khainani. Teibo kaham kaham video rok swnam di. Asa Manob 777, hambai nono, tini live o, ani live o kwrwngma bagwi. Asa Manob, video to bwswk naithok naithok ya, abo norok je nainai norok no sai mansugo. Hai phano, chaitongnai teibo kaham, teibo kaham khe video tunani bagwi. Ang khe kisa video lai tongkha, karon kaisa no watwi darai ongkhorlai, ongkhor si maliya kung phaising phano. Ang bagwi kisa video lai tongkha. Jaya. Sal hamkha hwnkhe to dui ek din bisingo video nuknai. Asa Manob saka de nwng, o. Nini wngkha kwtal sina tini puila nugo nono. Nini channel da tong saka di. Jai teisa. Nwng kwtal hwnkha ani channel no khe subscribe khai di ta. BM Debbarma. Comment hamya khaina swkang kisa uansuknani nango. Tamungno bo tini live no tini live khai phuru bui bono comment hamya khai kiba tamo wngno uansuk khai. Au comment eko BM sai lab kwrwi. Comment, bad comment khaina do kunu mane se kwrwi na. Na, do nwng ano chajakliya kha khe nwng ano ongkhor thandi ta naidi. Kai nwng je hamjakma, borok to jotoni chajakman tongo, nwng kebono chamdi ta khai. Tamno ang hamya khainai tong. Ang aaj porjonto kebono hamya comment bo ang khaiya kho. Ang jeswk somoi kotor phano chai mano, ang khaiya. Akon kaisa borok bini mehnot, bini wngman tongwi se bo live o phainai rok bo. Norokni para khe borok, ani para khai to, Khowai o do, Khowai ni Lathakolok ani para. Asa Manob no swigwna, 777. Ani para Khowai Lathakolok o. Ani para Khowai Lathakolok o. Kon chap maya do, dem tam sanani. Tini, Tini je sana muchungwi phaimani o kokrok se wngliya do ge. Tamo khainani belai no ma uansukgo ang borokno. Bad comment, bad comment khainai rokno. Ang norokno request khaio norok, amtwi kebono ta khaidi, ano simi ya, kebono norok bad comment ta khaidi. Akon, eko BM saka, akon birthday de. Tei kaisa swngmung khe hai se, biyang kwmakha bachwi le tabukni borok rok tamoni bagwi cherai kwbang nalaiya. Nwng le bwrwi ba kisa sagra di. Tabuk borok rok hwnkhe to bwsa jotono cherai kaisa mang khailaio. Hwnkhe abo hwnkhe emne ang khe chajakya no kwlai ta. Tam hwnkhe bo saichung songdari wngthaya diba? Jeswk phano wngthun, kwnwi phano wngna nang ta. Ani jotoi khe. Ani khe to cherai kwthang. Hwnkhe buma bupha kwmai thamani ulo khai o cherai saichung wng tong ta. Muktang Jamatia saka, "Hi bro, hi Muktang. Hambai nono tini ani Sunday special live o kurukmani bagwi. Hwnkhe nwng kwtal wngkha ani channel no khe like ri khe sub khai ri ta. Hwnkhe da nini bumung khe tamo?" Aswk mano saka, ani mung khai to Amrit. Amrit Debbarma ani mung. Nwng ta dina ano saman tongo biyang. Tabuk sakra dikhai nini bachai bai ang sab kecheng sab kuklai na. Mukhang Jamatia, hambai Mukhang. Nini channel la tong sagari Mukhang. Aboni bisingo nini channel tong hai to ang nono sab rinai Mukhang. Erpore nini dol rok tei bura tong nai di. Ang tongkhai bini borokni channel bo rw ang jotono sab rio do. Ang chini bukung bara ang jotono support khaio. Akon bachwi no belai belai no hambai tini Sunday live o ani swngmung no samani bagwi bachwi ang tabuk panda o se. Kok kwrwi DM. Abo mini nwng anung swngkha belai kaham no wngkha. Mane ang nwng bai Mukhang rogo bo malaina muchungo. Nini dara bai ya o kokphuru kok saphuru ang bo nukha, hwnkhe hai phano Mukhang o naina muchung ta nono. Hwnkhe photo rok nukha nini dara bai bujakjak. Belai hambai, BM. Enjoy khai di party ni. Panda ni, panda o je samung tumung rok khai, godi BM. Mukhang Jamatia. Mukhang Jamatia saka hinwi tamnai hin saka bo jam mane channel kwrwi da hin saka se mili. Hwnkhe to tei bisi somoi tongliya o. Tei sabjam bisingo pai risinai kwrwi ani channel o, hambai. Kwrwi hinkhe kwtalai khulugwi khaidi Mukhang channel. Khaimani to kono hamya ya do. Khulugwi khaidi. Jai. Hambai no belai no. Norok khorok tor swnammani ba tamo kaham ta. Puila no norok khasiya phuruno norok khoroknwino chongwi tongjak. Abo biyam, abo to atwino ma hinjinai. Aw, kok ta atwino. Aswk no saka dara nini para latha kolok da hinkha mo, ani para latha kolok. Right. Haile chin BM manai kokthai rok khe rwng tharu dongya. Purnima Debbarma hai, hai Purnima. Hambai nono tini ani dibor jorani LB o kwrwngmani bagwi. Akon ang BM manai nwng bo wngkha hwnkhe, panda o wngkha khe to nini bai borok tongkha mano hambai. Haiphano belai hambai nono, special hambai BM nono, tini o nwng panda tongtwtwi phano ani live no kisa join khaimani bagwi. Mic cher cher, mic cher cher wngo. Tabuk bo da wngkha sakadi mic cher cher. Purnima Debbarma mai de chakha dara, mai chaya kho, mai chaya kho, phungni khe to chakha. Hwnkhe Purnima no, hambai Purnima no, nani live o kwrwngmani bagwi, hwnkhe nwng kwtal hwnkhe ano like kaisa, hwnkhe channel khe sub khai ridi ta. Khe aboni bising ang sudu Sunday o simi ang live khaio do, same time o. Same time o dibor 12ta, 12ta ya 1ta bisingo to bang live bo start khaio. 12ta no hai 1ta, abo bom bisingo. Somoi rok kuloi hwnkhe 1ta baji thango, hwnkhe tang hwnkhe 12:30 jora cheraini tuition tongo. Tuition paiya khwnwi se live start ma khaio. Haikhe Purnima nwng sakadi, nwng bo parani wngkha khe sakadi Purnima. Ha. Hwnkhe tei kaisa kok Purnima nono ma swngsinai, nwng nono to kwtal, nwng kwtal nongna. Ang channel o tini first hwnwi ang uansugo. Tei nwng lo video rok, ani channel ni video rok nai sadi ta, nwng video rok bahai wngjak. Karon norokni suggestion mankha hwnkhe se boro cha, boro chaya tongo, abo sai mankha khe se tei kaham khainani bagwi chaitok manani bagwi. Abono video naiwi, ani channel ni video rok kisa naiwi visit khaiwi, channel o kisa habwi visit khaiya khwnwi sadi ta do Purnima. Mane bahai rok, mane boro cha, boro chaya tongkho, abo norok audience norokno sadi, karon norok sakai se tungpha tei surungmani manando. Khe aboni bisingo ang agi live rogo bo sao je norok thani kuno story line tongkha kai, ano norokni script pathokdi, ang norokni script no ang ani channel ni bisingtwi phunuknani ang chesta khainai. Tei script o, script saboni obo bo ang ullekh khai rinai, ang sai rinai script mo mohai borok ni hinwi. Tei norok tong kuno swngmung rok tong sakari comment khai bai di please, karon norok comment khaiya hwnkhe to. Mukha kobor. Hello dara, dibor kaham, mukha kobor. Nono belai no hambai. Tini ani Sunday special live o kwrwngmani, nwng kwrwng phaimani bagwi kutungni jorao. Nono belai dibor kaham. Tei saka de nwng, mukha kobor, nwng kwtal khe ano like kisa channel habwi subscribe rwgwi ta do. Erpore nini channel da tongo obo sadi. Nini channel tongkha ang nono sab rinai. Erpore nini dol rok ni channel tongkha obo ano sadi. Bachwi li. Tongo nini bachwi ani gana o no. Ani gana o tongo nini bachwi. Nini bachwi borok thanai nokni borok ba. Gana o tongo. Hwnkhe o khoroksa khoroksa phaiwi tam nini bachwi kisa aram nangjak yang dohata. Do kisa phunukdi, acha. Makha kobo nwng Reang de. Ko. Em bachwi ang gana o no sijak. Hai. Jor kaham. Abono bwkha kobor, mane nini dol rok teibo tong hwnkha khai, dol nini dol rokni channel tong bo sadi abo ang support khai rwnai do. Nang naio chini Tiprasa tei kathon hwnwi. Ang Tiprasa channel khe jotono ang sub khai rw. Ani ama Miju Babu Debbarma se. O kok kwrwi abo tongwi mano, belai se kaham kok abo. Je nwng boro tongsa bo nwng Tripura da tong? Baire rogo tongo. Ang tabuk Mizoram o. Haiphano belai hambai mukha nwng Mizoram o tongtwtwi phano chini Kokborok kokno bujiman bagwi. Belai hambai, kha srango kebo Mizoram rokni, Mizoram rogo chini borok chini Kokborok kok sanai tongo hwnkha khe belai mane kha srangma phaio. Belai hambai Mizo mukha kobor nono, dara ang kisa kisa Kokborok mano se o kisa kisa nwng je mano aswk khe jothesto mukha. Hai phano nwng buji bwla abo se kok belai kotor kok mano abo belai kotor kok Kokborok. Ani nogo berai phaidi hinkhe Mizo kok bai bahai khe sa abo kisa swi rwgari mukha kobor. Dara like rwkha do, okay hambai. Mukha kobor, like rwkha nwng, aboni bagwi belai hambai kisa ulo channel no sub bo khai rwdi ta. Ani nogo berai phaidi hin sakhai Mizo kok bai bahai khe sa abo kisa nwng sai rwgari mukha kobor. Thaisa nini thani swrwng se nang bo Mizo kok. Nwng to man na haini bagwi si do. Hwnkhe mukha kobor nwng daily Sunday o nang bai kwrwng di do. Daily o 12ta 1ta bisingo live start khaio. Khat kore khe 1ta o no khainai ta regular karon tang hwnkhe. 12:30 jora khe cheraini tuition tongo, erpore 1ta rok khe live start khainai. Kaitor ang ani live no mwthangna phaisingo jagwi sinai. Hwnkhe tini je live o kwrwngnai rokno jotono no belai belai no hambai. Chao tei to im, himani le mai de chakha, himani o. Chao i to im himani. Chao i to im himani. Screenshot khe se mano rwksanai thaisa le. Chao im to. Belai hambai, mai chakha de hinwi samai takhai. Ang bo thaisa le sai mankha, mane Mizo rok bai malai khe mai chakha le. Hwnkhe abono belai hambai tini live o je kwrwng. Ani live o je manjaknai rokno jotono belai belai hambai. Norok jora kariwi tongmani bagwi, ani live no join khaimani bagwi. Hwnkhe je hamya comment khainai rok norokno bo ang belai khe hambai ma janago. Kaisa no duk. Ang norokno kaisa no request je comment hamya khainai rokno. Norok ano hinwi ya, kebono thangwi hamya comment ta khaibaidi. Mankhe chwng bai chwng tepsi kanani khailaidi abo se. Kebono, kebo, mane ta kebeng laidi hinmang kok se. Haino chwng chini Tiprasa bwswk bang bo, aro se chwng bai chwng kebeng lai tongkha hwnkhe chini future tamo wngnai abo khe norok jotono uansuk baidi. Aboni bising ang kuno chaya kok sai tongkhai bo norok ano nakar di. Aboni bagwi ang norokno nakar sano. Phiya hamya comment le ta khailai di, please. Abo hamya belai no. Gai. Kha khai norok jotono ani kokno buji mankha na hinwi. Hambai norokno jotono no. Chwng jotono thansa. Ang kha khaio next rogo norok bo thangwi kebono hamya comment khaiglak hinwi. Ang norokni thani aswk naio, norok kebono hamya comment ta khaidi. Tei aswk sawi no ani live ang mwthangna bising thaisinai. Hai norok nai tongdi Kokborok Official channel no. Tei dui ek din bisingo no norok video kwtal nuk manai, hingke actress kwtal bo ang kok salai tongo swkango o saka. Bini hoite kuno response maya kho. Hingke hambai jumo, ang bo tonwi nang phaisingo thang tongo. Bini hoite kuno response maya kho, ma hoite kwtal actress no nuk manai. Hingke hai kheno belai hambai norok ano kai support khaimani bagwi. Karon norokni support tongwi no tini ang aswk jora wngwi mankha. Karon ang nijile tam hai saichung to kuno kam wngya do. Norokni jotono support bai no wngo. Hingke ang channel norokni support tongma bagwi to channel to ani tabuk motamuti ekta kaham position o no tongo. Hingke 10 dollars katwi katwi ani channel AdSense pin no belai khe naisingjak, je dino mano o dino tang norok bai share khainai no. Kha khaio norokni support tongkha khe dakti manai. Ang bo muchungo dakti no manthun hinwi AdSense manwi. O ani kisa chubana muchungma rok ang niji kwrwi ba. Ta khe kha tongwi bo chugwi me, mane chubai maya wngwi tongo. Kintu kosto nango chini borokno. Nok kichikjak humorok nukha hwnkha khe. Abono norokni support ni dakti, abono ang chubai manani wngthun, aswk sawi no ani Sunday special live o, ani live oro no ang mwthak rwsinai jotono no. Tamo dibor kaham.